Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kassai. Salut chers téléspectateurs et téléspectatrices de Dibwe Kassai, vous toutes qui me suivez à travers le monde et vous tous qui me suivez également dans le monde, je suis heureux de vous savoir nombreux en ces moments en train de nous regarder en ces jours, jour de dimanche 3 septembre 2023. Nous sommes ici chez nous sur place à Mbujimayi, Nous sommes dans la province du Kasaï oriental. Chers téléspectateurs, j'interviens aujourd'hui très rapidement avec une très très bonne nouvelle. La plus bonne nouvelle que j'apporte à tous mes téléspectateurs qui me suivent dans le monde. Et cette nouvelle, je voudrais bien que vous puissiez la saisir, que vous puissiez en tout cas en profiter pour que vous soyez aussi à temps dans la ville de Mbujimayi. La nouvelle, c'est quoi? Chers téléspectateurs, encore une fois de plus, je vous apporte une nouvelle opportunité. Et cette opportunité va vous permettre d'être bailleur en Mbujimayi. Vous pouvez être bailleur en Mbujimayi, c'est-à-dire vous pouvez avoir votre parcelle en Mbujimayi. Deux bonnes parcelles sont sur le site PMKO. Là, c'est dans un endroit où les gens sont déjà là. Il y a des gens déjà autour de la parcelle. Il y a des écoles qui sont de l'autre côté. Bon, bref, l'environnement de ces milieux-là, il est parfaitement bon. C'est pourquoi j'apporte cette nouvelle à tous mes téléspectateurs qui me suivent. Ceux qui veulent vraiment prendre l'engagement de rentrer en Mbujimayi, ceux qui veulent réellement construire la province du Kasaï oriental, saisissez cette bonne opportunité, achetez ces deux parcelles. Ce sont là deux parcelles qui sont disponibles là où je suis en train de vous parler tout de suite. Devenez bailleur, devenez propriétaire d'une parcelle en Mbujimayi. Vous pouvez prendre toutes les deux parcelles, vous pouvez aussi prendre une, tout dépendra de vos moyens. Un milieu où il y a des gens, il y a des gens là-bas. Il y a des gens là-bas qui vivent le terrain, vous le voyez d'ailleurs, je suis là, vous êtes en train de me voir. Hein, voilà, je suis en train de circuler dans la parcelle. Vous remarquez vous-même la grandeur et même l'environnement qui est très très bon. Très très bon, je dis bien très très bon parce que site PMKO, c'est un site calme, c'est un site de Dieu, c'est un site vraiment merveilleux, ce site PMKO. Pour ceux qui sont déjà venus en Mbujimayi et ceux qui ont déjà visité le site PMKO peuvent témoigner ce que je suis en train de vous dire. C'est un site très bon. C'est un site où il faut passer beaucoup de temps. En tout cas, c'est joli, c'est formidable si vous êtes sur le site PMKO. Regardez cette terrain-là. C'est gardé, regardez bien, regardez, profitez-en avant que quelqu'un d'autre m'appelle pour prendre toutes ces parcelles. Vous qui me regardez maintenant, prenez une bonne décision. Le numéro, il est là. Vous pouvez m'appeler et prendre ces deux parcelles. Et sans difficulté, on peut faire bon marché et vous prenez ces deux parcelles-là. Pendant ce temps, je vous assure que Mbujimayi, la transformation, c'est au moins chaque jour. La transformation de la vie de Mbujimayi, c'est au moins chaque jour. Les routes, les hôpitaux, les écoles, plusieurs infrastructures. Mbujimayi, en bref, c'est un grand chantier qui est en train de s'imposer chez nous au Kasaï oriental. Venez et venez nombreux acheter des terres, devenez propriétaire de ces deux parcelles et d'autres parcelles également. Construisons notre ville, construisons chez nous pour que ça puisse rayonner comme partout ailleurs. Njinga mbulula muchiluba bokuleja bana betu bali munkachi mwa dindonda ntantamila na shawadi bandondela mwetu munembo ase kuli mpango minena mimpa ibiji. Yo impangwa irisanganibwa musitu wetu wa PMKO. Mpangwa iri mwabuka ari bantu basomba. Mwaba pa diekolo wa basere katoliki wa basere wa banani bana betu bena bena kudi église wa école wa bena mère Ostia padi bena chapu cha mai padi mena mai mwaba una kwa parce que padi forage munene udi bubenza yudu de servir presque partie à uyon batu osu balo kushina mai mwaba wo musome cour accordé oja nous voit ni barbe to ko accordé sans problème. Donc pangwa iri nyo ya inu munga chumwa imona nyenda nyungulu ko muyo pangwa iri biri mimpa mitamba 25, il dit 25 mètres sur 20, 25 mètres. Donc, Mubuchama, il dit 25 mètres. Mubula Nunkwe, il dit 45 mètres. Donc, divisé en deux, c'est pourquoi je suis en train de parler, moi, pratiquement 25, mou largeur, longueur, Mikala 45. C'est pratiquement 40, 25 sur 40, voilà. C'est 25 mètres sur 40. Uju sumba mpango yebai, obanga jiba, kakesa, kakesa. Mais chamushinga, omanya nyekwetu, kuduku shala nkwetu. Muduku kwende kuvuala bilamba. C'est un bon moment. Une occasion mimpe, il dit que ça. Il dit que ça, il dit que ça, il dit que ça, il dit que ça. Ndi nuleja mpangu bwanyi nwalukila anu kwetu. Ndi nusansamuna anu bwanyi numanye nudi anu nyi kwetu. Ndi munkatshi mua dinubela bua nuenu numanye anu bwanyi no kwetu kudi kushala amu kwetu. Batutu banyi, bayaya banyi, bakunyi banyi, bakulu banyi, mpangu nyo yayi. Mundi ngenza émission yo mpindieu, ndi umanya dans 2 heures, 3 heures, numvua anu muntu uka ubikila wamba no nkani mumanye kuangata. Uka ubikila ngwambile no bakadi bamanye kuangata kudi muntu mukuabu. Bu mu ya musangu mushala presque yonso ekadi miangata ibidi inayi to muanda mukulu bakadi bayangata kudi bantu badi munkatshi mua diasa panyi munkatshi mua dinuambila kupemkawo. Nganu leji mwani koku kuntwa kunaku bakadi benza sous station wa Nzembwa poto mimanya kwela Nzambi ye mwa kuanisha sami kwa lumingwelo bari banga diele nshinga bwa ni Nzembu item uri ku raccorder nshinga wa Nzembu kweba udi ukeba mayi udi wapeta bintu byonso bidi tayari musitu wa PMKO dibo lya Kasai njinu leji bintu bwa kunuambila bana betu bwani lwai kwetu. Pachidi président mu pouvoir c'est un moment wani baluba bonso bena Kasai balukila tumona mushindu wa kwasa tumona mushindu wa kulengesha kwetu bwalu pa pikala manda mwa kushika bakwabo ni batwambile ni nujanu nuwakula nujanu nuela mukana kadi kwenu nudi benze chini nchikondo chidi chikengela bwa nwenu batutu nwenu bayaya nwenu bakaya nwalukila bwa tumona mushindu wa mulu mukulu mukwata mwakunyi mukwata tuibaka kwetu tulenje musoko bwa nulengela nomba ijikuisha kunango mbikila lelo tudi mu dia mbikila mbikila mwana mushindu wa meme kukwambila mushinga wa yoyi mpango ayi uyisumba ushala propriétaire we musu kwangata lumwa kujana mushindu wa tetu kwangachile lumwa hel 25 sur 20 mukwabo hendo wangata 25 mukwabo sur 20 we musu kwangata yonso ibidi musangu mwepele udumbikile ngambi yeji munkachi mwa bantu kayena ntanta mulanyi bantu kayena mubisu no eji press kai deja munkachi mwa bantu mwa bantu badi hoho bantu basomba hoho kuja balume kuja kadi bantu basanzu buyabo basomba très bien mwaba mulenga lenga lai mwaba mwimpe mbikila angata bintu kyabayabi tosikijilai nyitumurangana musangu ulwala kumpala ndi mwinjila mabikila yenu. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Dia Kasaï.